pu kali. Pini dak the throksi do. Laso angbong pen athepi abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 2017 aningkan alom penlo Karbi Anglong arat aphan kechak, kechak lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan salajong akaprek a-voter list dopo. Lapen halabangso voter list along pen abangke keche kebe amen kangthanji aphan aron pinchongpo pulo. Guwahati High Court along kethakdun abangke chiklo jon throk angbong selampo pulo. Seta nonke ningkan chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta dam-etlo. Seta pini arni anta aron abang pinchongchedet amat pangsamri amat chongthuidetlo. Komantulo keklemlang, komantulo dak Karbi Anglong arlo nangcherai thip akeche kebe atum amen kangthanpo. Amen kangthanji kalisi dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo Ajit Kumar Dey pu non abang avedetlo, arnam arni man tanglo, non sorsa det nangnaklo. Hala Ajit Kumar Dey aphansi Bey abang kali, Dey Bongali abang. Alangliphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke dunmaiphu, mate Deputy Speaker areng abang pidetlo. Lapen adunthu abangke, Hemprek abangke, anarni abangke, Karbi Anglong arat kekroi abangke, jok aparty, jok asong ta Hemprek aphan kekroi pusi mathabom. Seta ajir keding pen APHLC atum kepubomlo, BJP atum kekroikre pu. Seta me lake aning arlo alam cholang, chepatujoilang. Seta pining an abangke hala aning arlo alam nangchonphunlo. Nangchonphunlo, nonke Numal Momin ta ningjedetlo kedi. Numal Momin ta pechonphunlo, Autonomous State mate Hemprek kehanglote Karbi Anglong ke aphi kachiruilo pu. Aphi kachiruilo, loss pu. Kachilutlo pusi kipu. Pulote Hemprek ke aning hanghe. Himanta Biswa Sarma BJP atai pu ta Karbi Anglong vanglo, alangliphan ta arjulo, bang kipu abangke Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State lo pusi lampar ningje tekang. Super State lo pulo tangte dak India along state ko-an ma kedo pen, dak kedo-an pen ta Karbi Anglong helo kachingthurneilo pusi lampar ningje tekang. Seta dak abangke kejun alang ta rivunglang. Lason keduk kesung ahutsi lampar ningje tekang. Lapen nangpipelo, Hemprek nangpipelo, kroikrelo puke chepaklangdaklo Himanta Biswa Sarma, athema alangli pherangke aphansi kethaklo, neli rideng along kopima kedo-an ke ne pithailo. Thangta avelo pu kente. Pulo tangte Hemprek ta avelo, Hemprak ta avelo, thangta avelo. Himanta atum arideng pen nangkepiji ason thangta avelo pu tardaklo. Ante kopisi non BJP along kedobom, inut banghini a-Karbi Anglong aso atum, BJP atum Hemprek nangpiji mene pu kopi athesi kachonghongbom nanglang. Avelo ke thangta. Jo lahelo. Lapen non tumi tumi dik het abangke Tuliram Ronghang kehai abang ningje thulo. Keche kebe atum aphanta longle patta list abang kali. List abang kali, miyadi patta piji pu pulo. Lake English atum kipu final nail in a coffin pu he. Non ke la kejutsi agujalo. Ilitum aphan nangkepipji, nangkedip hetji, nangkangkirji aphan gujal la kejutsi agujalo. La nangsak thiplote avelo kejutlo. Lasi keche kebe aphan longle apatta miyadi patta piji puke Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Laso ke kroikre alam ke kadokave ta aning arlo alam chepaklang nangji pusi laso a-rally pini vang pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung pen than ingtung lahelo. Pini nelitum la kachesong nangkok ke lalo. Mane Karbi Anglong arat kachesong, Autonomous State aputhak hedi 74 year plenglo. Seta nonpu arni anta laso state van thekthedet la BJP atum abang he. Lasi rat atum ke chepaduklo. Mane ke ahem rita virkok ta dolo, mane ke kithi kejang ta dolo. Seta la BJP atum abang failure laso Autonomous State kevangji abang ke. Pen un-elo latum ke. Lasi la next ke Sar J I Kathar si Autonomous State kevanvek. Lake 100% labang chinilo. Lapen la BJP atum ke, a-leaders atum abang ke non abang ke la anti tribal kam lok si keklem. La anti autonomous state, laso akam loksi klem. Hala Dilip Saikia ta lapulo, state BJP president, alangli pulo, tribal belt and block and Sixth Schedule. Lake netum ke kroikre pusi pu latum abang ke he. La jitu BJP state president Dilip Saikia abang pu. Lasi laso kaningje abang ke chokche pilo, alangli statement abang chi-withdraw nangji. Athe latum lason pulote lake Karbi atum abang ke isi akesung dokok pu. Sixth Schedule ke isi Songbidhan pinak pen tudi. Lasi BJP a-leaders atum abang ke Songbidhan birodhi, Songbidhan against loksi kaningje. Jeneke autonomous state itum kehang Karbi Anglong pen Dima Hasao arat. Hala Numal Momin ta anti autonomous state, lata anti Karbi, lason akamsi klemrong. Mane Karbi akhei, Inglong akhei aphan langseletpik Doctor Numal Momin ta MLA Bokajan he. Lapen ke la Tuliram Ronghang angtan pen kevang keche aso aphansi patta piji pusi alangli declare he. Lake pilongle dak abang ke. Dak ke Sixth Schedule area alongle, lasi dak ke longle ta Karbi akhei aphan chot, dak ke Sixth Schedule pensi kerai. Karbi Anglong alongle abang ke. Lasi angtan aso abang ke miyadi patta pilonglelo la abang ke. Lasi latum jitu kaningje, Tuliram Ronghang kaningje statement abang ke non amat chi-withdraw nangji, lapen ke rat aphan diya chohang nangji la abang ke. Athe alangli lam ningje abang chokchepik lapu jo. Mane aro aso aphan inghon aret. Mane Karbi Inglong aso aphan ke mane anung bikok lapu jo. Kelang rem ason tilo dokok. Mane tribal aphan langseletpik Tuliram Ronghang. Keche aso aphan ke Bihari punon, Bengali punon, angtan pen kevang keche aso atum aphan inghonpik lapusi alangli miyadi patta piji pu. Labang ketia ta pilonglelo. Pen alangli le ke-declare nangji abang kali. Miyadi patta piji pipe Tuliram Ronghang le ke-declare nangji amonit kali lake dei. Lasi alangli pini pen chininoi laso ahormu abang ke, laso abikhoy abang ke. Non la BJP atum CM kaningje mane la 1951 aphrang pen kedo atum aphan si patta list pute labangso alam ko-an ahok lo? Ahok lo, nangli nangkarju labang mesenlo. Labang ke aphrang 1951 kevang aphrang keche aso punon, aphi kevang punon, ladak abang ke patta pilonglelo. Keche aso aphan ke patta pilonglelo. Athe ladak ke Sixth Schedule area pina. Lake Inglong aso aphansi kerai Sixth Schedule ke. Lasi alangli laso kaningje abang chokchepiklo, la alangli abang rat angno diya chohang nangji lake. Tuliram Ronghang abang ke. Ilitum APHLC atum power, political power, election hai nangjilang lahenlo. Election ilitum haihepin lang. Lapotsi monit atum ilitum aphan jongsi komatne pu je netum patta longle, patta longlelang, lake netum APHLC atum apot kalilo. Lapen sakori longlelang puta lata APHLC atum apot kalilo. Jat akaheno kacheplang anta APHLC atum apot kali. La-an kacheplang ke hala aphrang ahut ke Congress atumlo, lapen non ke BJP atum. Lasi BJP atum aphan ke jasemet ke Tuliram Ronghang aphan ke alangli corruption keklem. Corruption keklem ke alangliphan ke rosi asonlo. Rosi kopine arosi asonsi labangso corruption pensi alangliphan kokhetlo. Lapen alangliphan kekok atum ke RSS, Bongo Sena atum kokhetlo, alangli charting ta un-e. Lasi ingtang-o pu kachepeklang, kangduk-ong kacharting un-e si alangli hangkongsi. Hangkong. alongsi kachepejokji aphan bor-ipiklo seta un-edet, lasi alangli thangbak be APHLC nelitum aphansi nangputot thurong titilo. Lapot lake lason nangkeputot chot ke alangli jokjelo. Alangli jongsi chepejokji pulote alangli APHLC along nangdunjui nangpo. Lapen non kedo-an atum ta ilitum ning te ning bi nangnelo. Itum alongle lapen itum akhei kachepejokji puke APHLC si ningje chot. Anut kaprek ke ningjeje. Ma ningje ma ningjeje? Ningjeje ke di. Ningjeje. BJP atum ta ningje haihe. Itum alongle jok nangji, itum akhei jok nangji puke halatum ningje haihe. Lapen halatum PGR, VGR alongle penta alanglitum eviction haihe. Athema ala hala PGR, VGR along kedo a Bongo Sena, Bihar Sena atumsi la Tuliram Ronghang aphan ke kok-hetlo. Lapotsi alangli ke chepejok un-elo. Non ilitum aphan APHLC aphan ke jok ta nangkok un-e, ilitum aphan ilitum chepehaihe te la Karbi Anglong ke itum chejok un-elo, Karbi Anglong Dima Hasao ke. Lasi nanglitum kadokave aphan ta chorolo. Jo-an arni keso ta nangkedo nangpo. Lapen ilitum along akethe atum ta do, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala Rabha atum ta do, lapen Talukdar do, lapen ke Kashyap do, alanglitum lapen Dimasa jirpo jirpi atum anta do, alanglitum Boro atum ta do, dak Tiwa atum ta do, alanglitum Naga atum ta do, dak ke Lotha ta do, Angami ta do, Ao ta do, Mech Kachari ta do, jat ta dopetlo non ke. Ilitum Karbi atum kachepejokji ta hala inglong arat atum penpen le itum klemkle te itum jok un-e. Laso alam abang nanglitum ning chebi peme masilo. Lasi inglong arat atum pen ke asap ta kachebohong hedetji aphansi ilitum kaiketa klemver masilo, bor-iver masilo. La-an ningjesi neli lam kangton.